Nyob zoo ntawm no cov noob noob thiab cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yog Lab Yaj thiab kuv li Pov Xyooj na yom. Tej zaum nej pom wb nej kuj yuav paub los kuj tsis paub yom. Wb ces yog ob tug los hu zaj nkauj Xav Sim na, Xav Sim Xav Sim no yom. Ces hnub no zoo siab hmo no ces kuv li Pov kuj tuaj ntawm kuv tsev thiab, kuj tuaj ntawm kuv tsev ces wb sau ib zaj nkauj tshiab yom. Wb yuav ua ib zaj nkauj tshiab tauj wb zaj Xav Sim no na, ces zaj no ces yog zaj wb yuav hu los kom lom zem na yom, kom lom zem tsim kev lom zem rau peb sawv daws. Hnub no seb wb yuav sau dab li cas yom. Nej cov noob noob nej ho tiv tam wb, nej leej twg ho nyiam wb cov nkauj thiab los ho pab caum caum kuv thiab pab caum kuv li Pov yom. Ces yav tas los ces wb yeej sau nkauj ua ke, wb yeej sau sau nkauj ua ke tiam sis wb nyuam qhuav muaj ib zaj hu ua ke, yog zaj Xav Sim Xav Sim no yom. Ces ib txhia noob noob lawv kuj xav tias yog Hmoob Mes Kas hu tiam sis mas yog wb hu xwb na, Hmoob Nplog hu xwb ces zaj tom ntej no ces pab ib hmo no, pab ib kom dhau hmo no yom. Txoj tas los ces yog txoj Xav Sim Xav Sim, txoj tshiab no ces yog txoj tias pab ib hmo no, pab ib kom dhau hmo no no. Wb tab tom sau, wb tab tom yuav sau hmo no thiab sau dab li cas yom. Ces pab rau nej cov noob noob pab caum pab tiv tam wb thiab yom. Wb ces yog ob tug los hu zaj nkauj tias Xav Sim no na, kuv mam muab txiav qhov me tso hauv cov teg, kuj zoo siab ntau, kuj siab ntau. Wb ces muab los ces wb yeej nyob ua ke ib zej ib zos, wb yeej ua nkauj ua ke los tiam sis mas yuav kom los hu nkauj ua ke ces wb nyuam qhuav los hu ib zaj yom, los hu ib zaj, zaj Xav Sim no ces wb thiaj li xav tias wb yuav rov qab ua ib ob zaj ntxiv. Nej pab txhawb nqa ces wb tseem ua kom ntau ntau ntxiv tom ntej na. Ces wb pab mloog thiab. Wb cov nkauj ces muab los ces kuj muaj cov ib txhia lawv kuj nyiam thiab yom, ho ib txhia lawv kuj ho los ntuas wb hais tias kom txhob hu nkauj li tiam sis mas kuj tsis ua cas yom. No ces yog xab maim tshiab no ces nyob raws li yus txoj kev nkag siab, kev lom zem, yus mus txog lab dav twg no na, yus nkag siab mus txog lab dav twg ces yus mloog cov nkauj txij lab dav ntawd los xwb yom. Ces qhov no ces nej cov nyiam los ho ua nej sawv daws tsaug nej txhawb nqa, ho cov ho tsis nyiam los ho thov zam txim thiab yom. Ua tsaug rau cov hlub ho zam txim rau cov ntxub na. Hauv ib pas rau mas tham dua. Kev sau nkauj no ces txoj zoo los yeej muaj thiab na, txoj uas tas lov los yeej muaj, txoj phem los yeej muaj, tab sis mas txhob mus kawm ua yom. Cov tus nws tsis nyiam li ntawd ces txawm li cas nws mloog xwb nkauj liam tej zaum nws yeej tsis ua thiab na, nws yeej tsis ua li ntawd. Ces yog tus yuav ua ces li cas los txawm yuav hu cuag hu plig xwb los ntshe nws yeej yuav liam thiab na yom. Nws zoo li ntawd ces cov tsis nkag siab los pheej cem cem wb, tab sis mas sau nkauj no ces nws yog kev lom zem xwb os. Kuv los tham ib qho me thiab, yav tas los ces kuv xab phob kuv ne kuv kuj kha kha hu cov nkauj, nkauj lawv tias nkauj rap no yom, nkauj rap, nkauj xab tais li hais paj huam no na. Ces yav tas los no ces kuv kuj nrog kwv Ab Kub los mus rau kwv Plaub mus rau Ab Viaj thiab kwv Tub Vaj lawv hu yom, peb hu nkauj rap xwb tiam sis mas kuv ho, kwv Lis Pov wb no ces kwv Lis Pov no mas nws yeej hu cov nkauj lub thooj os, hu cov nkauj lub thooj xab tais ib yam Khab Lis ces suab yeej zoo ib yam ntawd no yom, tej zaum nej yeej hnov nej yeej pom nej yeej paub thiab. Ces zaum no ces wb ho los nyob tib lub zej lub zos thiab los wb ho los ua phooj ywg ua ke, wb ho sib sib nrog ces kuv thiaj xav tias wb sim hu nkauj ua ke seb zoo cas no yom, es muab kuv cov rap coj los hu nrog nws cov lub thooj seb zoo cas no ces wb thiaj li los hu ua ke ces thiaj li tawm zaj nkauj tias Xav Sim no na. Ces zaj nkauj Xav Sim no ces kuj yog tus muaj lub tswv yim los ces kuj yog wb ob leeg yom, thiab ho tus ntaus ua music ces yog kuv na, ces kuv yog tus ntaus zaj nkauj ntawd. Wb zaj tshiab no no los tej zaum yog kuv rov qab ntaus lawm xwb yom, rau qhov tias nws yuav muaj qhov tias ua nkauj lom zem es ceev vab xab tais, xab tais pum lam los los nws yuav muaj qhov es ua xab tais rap nrog thiab no ces cov cas ntaus los lawv kuj muaj cov keej thiab tiam sis mas lawv ntaus ces yeej tsis cuag li yus ntaus yom, yus nyiam ces tej zaum yeej zaj no tauj pais no los yeej yog kuv ntaus ib yam nkaus xwb. Nej faj faj rau nej cov noob noob tiv tam seb yuav nrov tawm los li cas na zaj no. Ntawd nej kav tsij caum lawm, hmo no sau tau li cas los tag kis wb mam xaus ib qho me me no peb mloog ua ke na. Hmo no wb sau, hmo no wb sau ces wb tej ub pab kos ces muaj li no na, mam thaij nej saib. Wb sau nkauj hmo no ces muaj lub no na, muaj lub no yog lub wb yuav los muab ceev vab yom. Ces thaum wb muab lab ceev vab lawm ces wb coj los kaw tim lub no, ces wb mam li sau tim no. Ces wb kuj muaj ub pab kos muaj los ces kuj tham xab maim thiab yom, ces sau nkauj los kuj tsis nyuaj lawm thiab. Ces ua cas hais ua no pom, kuv, koj tham ntawd thiaj tau na. Txoj nkauj tawm lawm kuv mam muaj ub no tham, ntawm no nkauj tsis tau tawm kuv tsis tau tham. Tham ib qho me me no rau nej sawv daws paub. Saib tshuav dab tsi los ho tham ntxiv. xav tsis tawm li. Paj aib hmo no ces ua li koj hais heev tag npaum no ua kiag ntawm no. Wb yuav mus no ntag yom. Tshuav ib qho thiab yom, tshuav ib qho. Kwv los ua nkauj ua ke na, kwv li Pov thiab kuv los ua nkauj ua ke no ces tej zaum wb yeej muaj ib lub npe, wb yeej muaj ib lub npe ntawm wb voos os. Xws mus tias kuv hu kuv cov ces kuv yeej muaj kuv lub npe Lab Yaj, ho kwv li Pov hu kwv li Pov cov ces nws yeej yog kwv li Pov Xyooj yom. Li Pov Xyooj tiam sis yog wb los ua ke lawm no ces wb muaj ib lub npe, kuv tis lub npe rau wb, lub npe no yog 2LXY na, 2LXY, lub npe no yog wb lub npe wb voos support ntawm wb ob leeg no yom. Ces yog wb tawm zaj no los yog tias kuj cov muaj cov noob noob los nyiam thiab lawv txhawb nqa ces tej zaum wb tawm ua ke li no los tas li yom. Ho wb los yeej tseem muaj cov wb hu wb tas haj thiab, tiam sis mas wb tseem muaj cov wb hu wb tas haj thiab ho muaj cov wb hu ua ke no, ces nws zoo ib yam li wb yog ib voos na, yog ib voos nkauj ua ke tiam sis mas wb ho muaj cov wb hu wb tas haj, ho hu cov ua ke no los muaj thiab no na. Ces faj li no rau nej. Ntawd lawm, sau nkauj ntawd, hmo no wb yuav sau ib hmos lawm. Ib hmos ntawd. Ces tham me me no rau nej cov noob noob thiab cov phooj ywg sawv daws tau paub yom. Es tham ntev ntev los ib tsam ib pliag muab tso YouTube ces ho laib nyiaj ntau ntau thiab, tham me ntsis no xwb. Laib nyiaj ntau tsam haus npias heev thiab ces ho tsis zoo nraug, plab zais tuaj.